Alhamdulillahi rabbil alamin. Setelah perjalanan panjang berliku, kanan kiri oke, ke atas ke bawah, ke kanan ke kiri, alhamdulillah bisa dâpa' kèya. Bân malar moghâ pertemuan mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ katarètanan kaulâ sareng ajunan è dhunnya sampè' ka akhèrat. Saèngghâ nalèkana salamet sèttong neng akhèrat, malar moghâ salamet kabbhi neng akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Dan kaulâ bân panjhennengngan nèka èstona asli rèng sowarghâ. Rèng sowarghâ nèka. Kèng ghun mangkèn tar-jhâlânan abit ghâllu. Abit ghâllu, la sè molèya polè nèka tako' ta' tao ka jhâlânna. Ngangghuya Google Map nga' napa. Jhâ' kaulâ bân panjhennengngan nèka manabi neng è dhunnya saos ngangghuy Google Map ka'dinto dhâng-kadhâng, ya, alèng-lèng, alèng-lèng, tatemmo bân songay, Pak. Kadhâng, wah, tatemmo bân kobhurân, Pak. Kaulâ kadhâng rèpot kèya para rabu karna kassa' sè ngajhâk kan rèng binè' kassa' sowarana. Kadhâng kaulâ pas ngoca', "Kèbâ dâmma rè, Bi'?" Ko' bi' kaulâ kadhâng. Ya' la dâpa' ka kobhurân. Lah, kaulâ bân panjhennengngan nèka sè abiddhâ entar jhâlânan abâliyâ polè ka sowarghâ, Allah ka'dinto nantowaghi jhâlânna bâdâ. Google Map bâdâ. Napa? Èlmo. Dhâddhi, mon orèng ka'dinto andi' èlmo, orèng ka'dinto lebur nyarè èlmo, sèpa' ghânèka. Berarti ghânèka berarti la onèng ka lan-jhâlânna orèng mangkadhâ ka... "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah." Sapa orèng sè ajhâlânin sèttong jhâlân, enga' Musleh ghi' bhuru? Dâri Madhurâ ka Lecces, pas ka kanto. Kaulâ ghi' bhuru pangajiân pagi dâri Lecces, pas ka kanto. Ajhâlâni jhâlân. Tapè niyat ponapa? Nyarè èlmo. Niyat napa? Nyembârraghi èlmo. Karna kaulâ terros terrang, para rabu dâri Madhurâ, bi' sampèyan èpakon apidato, èpakon morok, orèng morok ka'dinto kasampornaanna jhughân dâri sè èburu. Padâ bân dokter. Dokter nèka mahir ta' mahir bânnya' ajhâr ka pasien. Padâ bân tokang pècet. Tokang pècet kuru mahir ta' mahir apa can pasien. Jân bânnya' pasienna, jân pènter pamècetta. Anapa? Jân segghut tatemmo bân panyakèt cem-macem. Bhender, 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 bhender. Dokter spesialis. Ta' kalèntong, SPOG, obgyn, karowa lahèr karowa. Dokter spesialis sè tugas bâdâ è Sorbhâjâ bân dokter spesialis sè tugas bâdâ è Probolinggo ta' padâ. Bânnya'an pangalaman sè è Sorbhâjâ. Anapa monana? Karna sè jelas mon sè è Sorbhâjâ buwângan dâri kabupaten laèn sè ra-sara èsabâ' ka kassa'. Mon ta' sara ta' kèra èsambi ka Sorbhâjâ. Èngghi kan? Dhâddhi pas mon sara pas ngoca', "Mohon maaf, Pak, mau dirujuk," iku. "Ke mana?" "Ke Surabaya." Lah, sè Sorbhâjâ jhughân sapanèka, ta' akan sehebat sè bâdâ di attas Namolè, ta' akan sehebat sè bâdâ neng Singapura. Kenapa? Karena pasien yang dihadapi lebih banyak pengalaman. Musleh jhughân sapanèka. Bânnya'an tatemmo bân orèng-orèng, maka Musleh bânnya'an pengalaman. Dâri pengalaman ka'dinto, maka kemudian akan nyambi ka kasampornaan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapa-sapa orèng sè ajhâlânin sèttong jhâlân, kèng niyatta nyarè èlmo bân menebarkan èlmo, maka orèng jârèya èpaghâmpang lan-jhâlânna ka sowarghâ. Amin. Sampèyan pas ngoca', "Jhâ' rèng SD kèya." Apa? SD sanggup ya jhâ' rèng ngèco', dhi. Torèna jhâ' la sala kanthem, ya. SD nè ya jârèya kabhâghusân. Ghulâ alumni SD. Alumni SD. Empèyan onèng ka biologi. Bagaimana empèyan onèng dâ' remma orèng ka'dinto, tubuh orèng. Pas terros kemudian anatomi ajhâr nèng ghânèka. Ghulâ bân empèyan pas tao. Oh, rèya la tanda kebesaran Allah. Empèyan ajhâr fisika, oh, rèya la tanda kebesaran Allah. Ghulâ bân empèyan ajhâr bhâsa Indonesia, kadhâng bânnya' orèng Indonesia ta' tao ka bhâsa Indonesia. Bâdâ sè lucu, rèng Madhurâ ta' tao Madhurâ. Bâ, masa' bâdâ rèng Madhurâ ta' tao Madhurâ? Èngghi, ghulâ bhâi bân sampèyan mon kèng terro onènga ka bhâsa Madhurâ sè alos, malarat. Sè alos panèka, mon ghi' ngabhâsa, mangkè ghulâ ta' ngartè. Ghulâ kadhâng segghut tatemmo bân MC ngangghuy bhâsa Madhurâ alos, nèng è Madhurâ. Bhâsana sènèngnga. Abdhina mènangka parèntèng tèngka. Ma' bâdâ tèngka ètèng-rèntèng nyang ghulâ. Abdhina mènangka parèntèng tèngka. Adapun acara sè sapèsan, èko. Apa bhâi, can ghulâ. Padahal ghânèka sè bhendher. Mon Madhurâna ghulâ bân empèyan nèka kan Madhurâ ta' ètemmo dâ' remma nè. Ta' ètemmo adhunna. Lerres, Kè. Ta' ètemmo adhunna. Ma' bâdâ rèng Madhurâ nganè, "Situ ke mana, Yai?" Bhâsa Madhurâ apa, rè? "Situ ke mana, Yai?" "Ndak, ini saya ke sini, Yai." Arapa situ? "Lapar tabu' saya," èko. Ghuru makè sarèya nèng kamus bhâsa Madhurâ ta' kèra nemmo, ta'? Jhâ' ghuru camporan, ghuru. Ghuru nyaman gadu-gadu. Bhender? Makè bhâsa Jhâbâ mangkèn bânnya' sè salbut. Mon terro tao ka Jhâbâ asli, mangkat sampèyan ka Solo, ka Yogyakarta, palengngen makè sè Jhâbâ. Bâdâ kromo inggil, bâdâ inggil, bân laèn-laèn. Ta' ènggi? Nah, torè, ghulâ bân sampèyan mangkèn belajar polè kembali lagi pada sejarah masa lalu, sejarah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' nèko, saporana nèka. Cerita pertama. Aduh, ya bânnya' tang bestie nè kènè'. Kelas bârâmpa, Manyong? Buh, ma' sè jeddhut jârèya kelas bârâmpa jeddhut? Prabowo kelas bârâmpa, bân? Kelas bârâmpa? Oh, kelas 2. Ma' rajâ, bân. Ma' cora' rajâ'ân bân kèyaè, bân. Lebur ghulâ, ma'. Ghulâ mon santrè nè'-kènè' nganèka bânnya' compo'. Bâdâ mon 200 mara. Nè'-kènè' nganèka. Coma mon buwâ' pickup posal. Kadhâng du pickup. Lebur mon nè'-kènè' nganèka mon santrè compo' ghuru kadhâng. Lapar nom iku. Ta' tao jhâ' engko' kèyaè nurut. Lapar nom iku. Sambi ka dâpor bhâi ghulâ bâgi ka binè. Ya' ponakanna lapar bhâi. Cerita pertama. Kedua ghi ke pertama, jhâ' ngendi. Jhâ' ru keburu marèna. Iyâ, marèn pas ketiga marèn. Sana bâdâ pentolla. Para bapa', para ibu, è bâktona Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto berada di kandungan ibundanya, Aminatus Zuhriyah. Torè, anu kan bâdâ syi'ir. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibunda. Oh, sip. Ayo, terus. Ta' tao la. Ayo. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Terus. Sip, terus. Pamannya Khadijah. Masya Allah, terus. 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 Inilah yang penuh, Masya Allah. Inilah yang penuh, oh, penuh. Bersama, bersama. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdullah. Pamannya Khadijah istri. Semua bernasab mulia dariku. Inilah kisah.